Ha sal san sal គឺសប្តាហ៍ថ្ងៃយើងនេះយើងប្រើទៅជាភាសាខ្មែរទៅហើយភាសាខ្មែរយើងប្រែក៏អានទៅសិលសិលចឹងទៅណាទៅសុំសិលខ្ញុំសុំសិលអញ្ចឹងបានន័យថាសិលហ្នឹងគឺទៅជាភាសាខ្មែរប៉ុន្តែកំណើតដើមសិលនេះគឺជាភាសាបាលីទេដែលលោកអានថាសិលៈសិលៈសិលៈគឺប្រែទៅសិលចឹងមកហើយបើយើងប្រែទៅតាមភាសាខ្មែរយើងគឺថាស្រាយចេញមកគឺសិលគឺសំដៅយកការសង្រួមការសង្រួមកាយវិចារឲ្យប្រព្រឹត្តទៅស្មើជាប្រក្តីនឹងលោកហៅទៅសិលណាពាក្យថាប្រក្តីហ្នឹងវាស្មើនឹងពាក្យថាប្រប្រីកន្លែងខ្លះគេប្រែថាការសំរុំកាយវាចាដោយប្រប្រីអញ្ចឹងអ្វីដែលហៅថាប្រប្រីនឹងវាតតប្រក្តីវាតទៀងទាត់ថាថេគឺថាពាក្យថាប្រក្តីពាក្យថាប្រប្រីនោះវាមិនមែនប្រប្រីនឹងធ្វើមួយម៉ោងពីរម៉ោងអីបានហៅប្រប្រីនោះទេគឺបើថាអ្នករសាននៅបោសុទ្ធសិលបើតតប្រក្តីធម្មតាហ្នឹងគឺអរិយកាអស់មួយយប់មួយថ្ងៃនៃអាយុកាលបោសុទ្ធអញ្ចឹងបានអ្នករសាបោសុទ្ធត្រូវប្រើភាសាតិមញ្ញចរិតឥមញ្ញតិវសੰសាមតិវៈអភិរខិតំសមាទិយមិគឺខ្ញុំរសានៅសិលបោសុទ្ធនេះអស់យប់មួយនឹងថ្ងៃមួយអញ្ចឹងពាក្យថាប្រក្តីហ្នឹងគឺសំដៅយកចេតនាចេតនាព្រោះព្រះសម្ដែងថាចេតនាហង្សភិកវេសីលังវទាមិមនាលភិក្ខុទាំងឡាយតថាគតហៅចេតនាហ្នឹងថាជាទួសិលអញ្ចឹងចេតនាដែលជ្រោកតាមសខាបទទាំង8នេះនៅត្រង់ណាក៏មានចេតនាហ្នឹងដែរដែលយើងត្រូវគិតពិចារណាអំពីរឿងសិលនេះចេតនាទី1គឺមិនសំឡាប់នេះចេតនានឹងស្អីគេហ្នឹងគឺជាគំនិតហ្មងណាគំនិតយើងហ្នឹងហ្មងសេចក្តីសរិះការពិចារណាគំនិតគិតគូរនឹងឯងនឹងឯងចេតនានឹងចេតនាចេតនានឹងបានន័យថាវាជាធាតុមួយដែលមានលក្ខណៈសម្បត្តិដុំកភួនណាដុំកភួនណាដែលកើតឡើងនៅក្នុងចិត្តយើងនេះនៅក្នុងអភិធម្មលោកច្រើននិយាយថានឹងទីតួចេតសិកប៉ុន្តែយើងមិននិយាយក្នុងពេលនេះទេមិនពោលទេព្រោះនាំឲ្យវិបាកស្ដាប់អញ្ចឹងយើងគិតថាវាជាតួចេតនាចេតនាគឺជាគំនិតគឺដូចជាយើងឃើញសត្វមានជីវិតមួយនេះដើរអញ្ចឹងទៅឃើញព្រៃរស់មួយដែលវានៅកណ្ដាលស្រែកំពុងទឹកលហិចលហិចហើយចិត្តយើងនេះគាត់នឹងកលេសឃើញព្រៃរស់នោះក៏កើតធម៌មេត្តាហ្នឹងមេត្តាធម៌នោះមិនមែនកើតធម៌ចង់សម្លាប់ទេតែធម្មមេត្តាគឺមិនសម្លាប់សត្វនឹងទេហើយស្រង់សត្វនឹងយកទៅដាក់ក្នុងទឹកជ្រៅទៅនេះគំនិតអញ្ចឹងគិតអញ្ចឹងហើយអនុវត្តអញ្ចឹងឯងហៅចេតនានោះចេតនាដូចជាសិក្ខាបទទី2យើងដើរទៅឃើញមាសនិងប្រាក់គេដែលគេជួនៅនឹងចិញ្ចាំងផ្ទះឬក៏នៅនឹងមាត់ចតាឬក៏មែកឈើណាមួយយើងឃើញទៅយើងស្គាល់ថានេះរបស់គេណាណាគេណោះយកមកជួចោលទៅនឹងហើយអត់មានហ៊ានកាន់យកទេចិត្តនឹងគឺមិនចង់មានមិនចង់បានមិនចង់កាន់យកទ្រព្យសម្បត្តិគេនឹងទេមាសប្រាក់នឹងគេទេនេះចិត្តដែលមិនចង់បានឲ្យវាចាមិនកាន់យកនឹងឯងកំណត់ដឹងកំណត់ថានេះរបស់គេខ្លួនអញត្រូវយកទេអញកាន់សិល
คล้ายได้สังผู้สามันด้วยตรอบกี้มันกันยกระบอกกี้ตะกี้มันบานอ้อยได้กายมันมาวิจารตอนนี้ไอ้หายเจตนาเจตนานคือกำหนดจังหายบาดเจ็บในยีปีกาเตะตรงระบอกสิ่งจำชีวิตโดยเจี๊ยนักละลุกขนาดหรือก็สลังได้จริงจริงวัดได้ตายวัดได้กำปองนี่ในตรงได้ยิงกันยนต์ได้สิจักเทียบมากระโลจังมือกระโลโจงเนี่ยดอกคำโจดอกคำใจไงนี่มากระโลโจมากระโลใจไงก็หาใส่จับเทียบในกาพลังมาตายโจมาตายใจมาลิดโจมาลิดใจคือดอกบ๊อกได้เยื่อสำหรับยมถึกหนักสำหรับเปลือกเปลือกนองวิธีสหรักสิ่งจำจีบันประปันนาโจประปันนังใจตอนนั้นไอ้กำหนดท่าอันเฮียนปลอมกิติมันเฮียนติงมอให้ลุ่ยตื่นใจเห็นจ่อไอ้ได้การลุยในจริงจริงหรือก็ลุยตายไอ้นี่กำหนดได้เราสีตรังตรังไอ้จะตัวเจตนาหนึ่งลำห้องนี่เจตนาจะตัวสั่งมันเฮียนปลอมได้คุณนุเพียบท่ามันลุ่ยใส่ครุกไว้ตักไปโชว์เลยนะจะใส่ครุกปนน้ำปนนังมองแต่ยังบานกันจะมาหาจะมาตึงจะมาตึ๊กใจนี่นะไอ้ดาวสลังกะโลลุ่ยคือท่านนี่ไปเกี่ยวกับจับเทียบในคนเทียบหรือเขาโดยเฉี่ยตักมุมนะลุ่ยตักมุมตักมุมยังบานหม้อตักมุมสดไอ้ลุ่ตัววิ่งไอ้สัตว์ดูบานเมาจังนั่งเจตนาจะตัวสลายแต่บัดสันเชียบานตักมุมหายยอมมากำไรดักตักดักกอแทงเตอร์สตีงตักมุมสมไปแต่ตรมกาลีสกอแต่มวยสลับเปลี่ยนต่อยกับโจตักน้องอัตเนียเตียนได้นั่งรอสีบันล้อมจนดตีได้กีมันไอ้ดังบานส่วนไอ้เป็นดังนั่งนั่งจังไปเจ้าไปเจตนาหรือเนี่ยเราสิลูกกันนัดนี่ลูกกันนัดนั่งกันนัดเหมือนเบียนบัดเต้มาไปไทยจังเตอหรือก็มาไปเวียดนามในจังเตอนี่ลูกกันนัดหรือก็มาไปบัดเต้นี่บัดเต้นุกหายยังการเมื่อสิจักเพียบปราบเกี่ยวกันเนี่ยกันนัดนี่มาไปบัดเต้นี่กันนัดนี่มาไปบัดเต้นู่ไอ้ลูกไฟปนเล็บปนนอกบางครั้งจำเน่งอันนั้นยื่นลวดประมาณลวดเถอะจังอย่างเน่งมาไม้ดังมาหอยดอลลาร์ก็บ้านนะเอาแต่ยื่นลวดปนตาเถื่อเพียบการปฏิเกตถนัดดังมาวิไทยหรือก็มาวิสังกับปูหรือก็มองปีปฏินิปฏินุให้ลวดตามดำไล่นั่งเถอะอันนั้นไอ้เจตนาจะตัวสารหรอแต่บาสันชีละบ่มาวิไทยเจ้าละบอกไฟเฮียละบอกมองปีปฏิเดตเจ้าละบอกท้อคอยมาทาไทยนี่มาทาละบอกทั้งมาวิไทยนี่อันนั้นปลอมนี่ยีสได้ก็ไปพอพ้องให้อาตมีเตียนนั่งเก่งปลอมนองกิจการสิ่งจนจิตบังฟองจังจังไปเจาะปนเลยดำไปเอาเย็นยุบมันสกอลท้าเจตนาจะตัวสั่งนั่งยึงไอสกอลเลยนะเจตนาจะตัวสร้างอย่างไม่ในปฏิกาแต่เจตนาห่างโน่จำเจตนาในการสัลปรามนั่นคือรับตามสักขาบทปรามมันสำลับมันล้วนมันจะสลายพระใดกี้ปราปนกี้หรือก็สไรเปชาในเยี่ยก็ฮะพับตักสว่างนี่นี่เจตนารับตามสักขาบทนั่งวิจารจังหายสัลเขาบอกเจตนาเนี่ยประพฤติในสัลผมใบคือมันสำลับมันด้วยมันใส่เมทุนทอมมันยีก็เหาะมันพับตักสบังมันหกใบเข้ากาลมันรอมมันเกรียงมันประกุมโดดันตรีมันเลียเปรงใส่ตรอตรงนักเรื่องการกำรอมกาเซ็งเซ
ផ្សេងនឹងគ្រឿងបលៈផ្សេងផ្សេងដែលនាំឲ្យកាយស្អាតអាគ្រឿងបលៈឲ្យខ្លះញាតិញោមនិយាយនិយាយជាផ្សេងនិយាយប៉ុណ្ណឹងទៀតដើម្បីធ្វើកាយស្អាតតើយកឯតបលៈទៅលុញវាទៅទៅដោះវាទៅឲ្យវារលោងទៅអានឹងសត្វតែយើងវាយើងឈប់ប្រើនឹងឯងណាយើងឈប់ប្រើព្រះលែងត្រូវការនឹងឯងត្រង់ដែលចិត្តយើងលែងត្រូវការនឹងឯងលែងលៀបនឹងឯងហើយលែងពាក់ផ្កាកំរងនឹងហើយដែលជាទួចេតនានោះហើយអាសនៈខ្ពស់នឹងអាសនៈគេថាដល់ប្រសើរនឹងខ្ពស់វាហួសពី8ឆ្នាំប្រសគុណបសនុកវាតាមកពីនៅក្នុងមគ្គលទ្ធិបនីលោកបានសរសេរទុកថានៃមួយហាត់ក្តាប់ដៃហើយមួយចង្អាមនេះគិតចេះមួយហាត់ក្តាប់ដៃយើងនេះបិឈោទៅទៅហើយដាក់មួយចង្អាមពីលើមកហ្នឹងហើយត្រូវហើយស្នាតត្រូវនឹងវាយើងវាមិនចេះម៉ែមិនចេះផឹងចេះអីទេកាន់សិលទៅកាត់ទៅវាស់ក្រែខ្លួនឯងដែរគឺថារាប់ពីត្រឹមមីក្រែខាងក្រមកដល់ផ្ទៃក្រាធ្វើយ៉ាងណាកុំឲ្យលើសពីមេហាត់ក្តាប់ដៃហើយថែមមួយចង្អាមអានឹងសិលមិនដាច់ទេត្រូវតែយើងចេះលៃចឹងឯងហើយចេតនាសិលនោះនឹងសិល8ហើយចុះបើក្រែខ្លះខ្ពស់ប៉ុន្តែក្រែអត់មានប្រហោងផងអានឹងអត់មាននិយាយទេគេនិយាយតែក្រែប្រហោងក្រមីបើថាក្រែនឹងក្តាពីអត់ទាំងមានរន្ធអីចូលផងអានឹងអត់មាននិយាយទេខ្ពស់ហ្មៃខ្ពស់រូវអាសនៈដ៏ប្រសើរញាត់ដោយគោពុកណាពុកព្រះលោកមិនឲ្យយើងដេកលើពុកទន់ទន់ហ្នឹងបើនាំឲ្យនឹកឃើញដល់កាមគុណនិយាយត្រង់ហ្នឹងគឺអញ្ចឹងណាព្រះលោករកវិធីសាស្ត្រធ្វើយ៉ាងម៉េចកុំឲ្យនឹកភ្នោកអញ្ចឹងបានវិខោសង្ឃយកមកឲ្យប្រើខ្នៃអោបទេប្រសងណាប្រើខ្នៃអោបធ្វើបាត់តតអីចុះយើងនៅកាន់សិល8មានត្រូវទោសទេបើប្រើខ្នៃអោបគិតខ្លួនឯងហើយសិល10សិល8គួរប្រើខ្នៃអោបទេមិនគួរទេមិនគួរប្រើខ្នៃអោបទេថាដេកមិនលួចអត់អីកងអីចុះនៅក្នុងពោះម៉ែមានខ្នៃអោបកងនៅក៏នៅកើ10ខែនោះខ្នៃអោមទើមកើតក្រោយតាងាងាតាម៉ែយកកូនខ្នៃមកទៅដាក់ឲ្យទៅហើយចុះបើសិនជាអ្នកប្រផិតព្រមចរិយាធម៌ជាប្រកដីវិញអាហ្នឹងគឺធម្មតាហ្មងលែងប្រើសុទ្ធហើយអ្វីដែលតំណាក់តំណងជាមួយនឹងអុចាតំណាក់តំណងជាមួយនឹងណាច់គីមាលាតំណាក់តំណងជាមួយនឹងអព្រមចរិយាហ្នឹងគឺលែងប្រើហ្មងជាប្រកដីហ្នឹងតឹងតែងរត់តែមែនទេទៀតបកគលណាមិនបរិភោគការមិនសែនមិធនធម៌ជាប្រកដីបកគលនេះឈ្មោះថាប្រព្រឹត្តនៅព្រហ្មចរិយធម៌របស់រសិទ្ធជាប្រកដីនេះចេតនាជាទូសិលហើយដល់ទៅពេលសិលហ្នឹងវាមានកម្លាំងមានគុណភាពដែលជាទូចិត្តចេតនានឹងឯងអញ្ចឹងបានន័យថាសិលអត់មានរូបទេសិលជានាមធម៌ឯតាបើនៅក្នុងធម៌អភិធម្មគឺថាជាទួចេតសិកហ្នឹងដែលកើតរលត់ជាមួយនឹងចិត្តអញ្ចឹងបានយសិនលោកប្រែមានបែបច្រើនទៀតប្រែថាដែលសាសិនដែលប្រែតប្រកដីអញ្ចឹងសង្រួមជាប្រកដីប្រពៃអញ្ចឹងហើយបានសឹកគេប្រែថាក្បាលគេប្រែថាកំពូលសេរៈសេរៈថោសេរៈថោសៃសັດខោសៃតឡាត់ខោសៃវត្តខោសេរតខោនឹងសិលព្រះថាកំពូលឬកំពូលផ្ទះនេះផ្ទះបើសិនជាមានរបស់របរដាក់ក្នុងផ្ទះហើយតើបើដបផ្ទះចិត្តទៅមិនចេះទុកមិនចេះខូចទេយ៉ាងណាសិលអញ្ចឹងកាលណាមានសិល5សិល8ធ្វើបន់ធ្វើទៀននេះបានបន់ច្រើនមកអត់ចេះបាត់ចេះបង់ចេះលបលកសោទៅចុងណាទេពោះសិលនឹងវាអប់រំកាយវិចាររសាទុកនៅទានឬក៏ភិមនិកម្មសៃសັດថោក្បាល
lục tục đôi các bà chẳng mà nó dương ruột nóng bài tất nóng đây nóng chả mò và cắt các bà lấy xì tiết ngọp ngọp bà rai chẳng dạ mà mình các bà có xó xó bà miền xó thư giả mạ thịnh chánh thư giả mạ thịnh chánh thư giả mạ thịnh cao ta miền xó mà bàn tất cả tham suốt nè thư tiên dạng nào có đói bậc miền xó đi mà ai tất cả tham suốt bàn tì chẳng bàn bà lục cô tha bậc cô nà mũi bò rạc bố đòi xó lưng sở thi cao đặc trong tì nà nà miền kì bồ chiên được trong tì nụ nụ ở bậc sân cho phó tất cả tham suốt đòi cả nạc chất khá có trần đầy bàn dù đà nâng tư vô lưu tà lọc mà vĩnh mòm phích luôn ọt sân đôi chờ khô sạc cạ khô sạc cạ sạc thấy bọc bạc cắm កាជាឆ្កែមនុស្សម្នឹងដំណូអរសិលជាប់ចិត្តឆ្កែកើតទៅជាឆ្កែដល់បានកើតទៅជាឆ្កែទៅទៅបំរើបច្ច័យកពុទ្ធដឹកនាំផ្លូវកាខ្លួនកើតជាឆ្កែនៅជាមួយនាយគូបាលនោះដល់នៅជាមួយនាយគូបាអញ្ចឹងទៅនាយគូបាចំឆ្កែឆ្កែគឺគូសកៈហើយនាយគូបាក៏ចេះតែ bị thả từ nôm sky từ liên bạch chạy cái phốt rồi ngày mua dân tới cái tu thắng bỏ phốt phỏng nhom cả na những cây cà chả ra bớt sân giờ khinh con sơ cái khu sực cạ cứ sẵn nọ này ai mà nỉ muốn phom phỏng nỉ muốn tới từ tu chẳng hạn bận bàn rồi đó là phê ngày muối nỉ cô bá trở thành nết sẵn nọ khu sực cạ này từ nỉ muốn bạch chạy cái phốt máu nó đáp kia xa mà nó bán từ phơi ở phù đầm nào tới tam phơi nó tới đào phơi tới na cả phù này đầm bay cầm ao đầm bay đánh phù đánh phù ở đó là phê phù hơn tam phơi hồi mà chọc chẳng tới tới đây cầm cầm mà chạy cái phốt lục đầm nó có rìp trong băng bay phơi chỉ vòng ba phù tới đó nó kêu phù bay đón đầm kia phía xa phù phía xa niệm bút ở đầm đầm nó có phù đầm nào mà ở trong đầm chặt cài mà việc đăng này việc khó, về việc mình chết đăng thế. Ta đào phơi bài chỉ phí, nè phơi bài chỉ phí lúc đào ta cần phơi khóc ra, khô sạc cản kia ta kiêng chương và chạy cái phốt. Đó là luôn phổ mất duyên thăm thức mình, giờ thức mình ta thăm chế bằng ô thôi khỏi. Bạn đăng là ô, cái này thâm thật, đăng khóc, đăng tớ, đăng phơi tớ phía ra. Đó là phê tư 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 dân hắn đó và chơi cái phô thả thma cất chẩm vơn phô tập nông con tầm biết tất đê chụp phô tất đê sắp bóng phô sắp bóng ai vật tụ bởi cha hả lời nó khô giật cả sẵn nặng cái tiên hay hay nê khô ba tháng trẻ tàu ấy nhóm gần nà đê và kiên tất tê thma chẳng tập nông con tầm biết với cái đê sắp đập là đê sắp đập những lưu sâu và chơi cái phô vừa đầm nào tất tất đá chanh tử đó nó hót là lừa cao vững cái đó hót đấy và nó bàn là chuyện phí chọn đấy bay thú ngọt tới để xa xa lại về chạy cái phút phí nè đời xa này xăng bầm ra càng như thư về dư về chạy nòm phơ về chạy cái phút và nâng có tật cao chỉ tiêu đá chứ một khu sạc cạ tí bót nơi than tàu và tăng còn đặc sắp lưu pinh than tàu và tăng bài xế dây còn đặc sắp chẳng nhận ra lên lưu lưu nóng bà hai gì tờ tàm rương nóng đấm mày đạm mê khâu ấy con ta khô sạc cả nó tờ xoay sóc với màn dù đời xa ấy đời xa khuôn vào khuôn sân lúc khuôn cho sát đê để chán nó lọc biểu mà nụ là hô đọc thang tàu ở tầng chúa nóng xế xế tê phá đa chờn đó lại là ngành cam mà còn ngay cất ra bò đi phô cam nó không biết bò đi phô bài xong đòi chân tới vì heo ốc phẩm lăng lập vì nông phí mong phí mà cao chỉ còn trái phê xa nì lực rương nông phần nông cho đã bây bằng chạy thả nâng màu vì ọt sân chẳng mang như sân lực bệ thả các ba của sơ xâm rạp trổ xây tà lạc xây tà lạc tháo sơ bệ tha tất ẩm rập tự chạy chân là căng sơ chất tự chạy nó chân ngọc và ở sơ bây là vô là nghĩa khăn cái đời của họ cả hai
hỏi đó là bề khai đại sân là hỏi có không phân tình huống ai khăn kế tế tế chạy xế là ôm được nông chất nâng dịp bánh hà mùi thần hỏi xế vật tháo bệ tha sắc xên sàn hỏi ta bê tế chết sắc ấy bà thò đại trời lực làng xâm đại nâng bệ ní chẳng bệnh chạm phí ani sang sal pa put lok pul tha sei le na sokatang yon te sei le na phuka samvati sei le na na putang yon te tasma sei lang vi sao ta ji prema tha sei le na sokatang yon te sat tang lai ban te chaot chỉ một nụ hợp tế phá đá để xa xấu xây lên nợ phô cơ xâm vật thi cứ kê rì giá bò rì bố tất đói phô cơ xâm mắt có để xa xấu xây lên nợ phụ tân dọn tế sát tân lại bán tất đo phê hành phiến đây chỉ tha lụt băng nợ sức đầy trúc chả hợp bò rồng mà sọc nốt cứ để xa xấu tasma tasma sai lang vo sao te ji doi chne hai ban chi prapot lok da tuen tha nat tang lai ko bai chamreh sal e sat phora phong kam oy mien sdei sau mong lai ni chang bo chang te kaet che te phda rue ko manuh yang sangha do tra ta mien sal borisat bà sân chia chẳng bàn phục sắm mặt hãy phục sắm mặt mà miền phì phục sắm mặt mới màu phì cầm nở phục sắm mặt mới chát lăng còi cầm nở phục sắm mặt màu phì cầm nở cứ dương tự chát không tự cô nằm miền sắc độc dương ở miền tự phân rô xin châm chì bất thư ấy thì thư tự xa lên này phải. Hãy đó là phê sạp tư tất cả cơ tất cô sẽ thay cơ tất cô sẽ đánh cơ tất cô có đồng phí nhận miền sẽ mặt trắng kia rô xí tốt ái miền mai mùi ơ mùi miền côn trong mùi nâng tự tiên mai ơ chạy thả rằng mê khăn tới tốt ái côn nó tặng ơ mù kề một đọc đằng mát mù xuân chấm sơ bài xí sơ bài chốc sơ bài tập phía sơ bài xí sơ bài phía cường lăng cá con một tô lán trong chi mạng ná có bán mình lươi cả xâm rạp trái mình lươi cả xâm rạp phụ bốn mình lươi xâm rạp đạo tình yêu kia ta là mó vầm biên chấm nâng kì hơi phô xâm mắt bán tam để dạ cầm nào nâng để xa xa là mùa tiết phô xâm mắt ca lãng cài cầm nào nâng nông phê na để diễn bàn cao thầy phê cao nâng cò mà ơ cò ọt miên thế con ta đã cao hỏi nè luôn nâng cổ miên sở rây ra vẹ cho vẹ miên đầy miên chương miên mộc miên mọt chia bỏ rọt chia sở trây rùm xa sang hà cùi kia tí phích phơ ra mơ mơ xong đư xong cò nghĩa chuyên của xong nghĩa xăm của xong phình của mông láng miên ai đọc nào mới kia mất rồi đánh vô trời xa tầm biên vi lam biên phía biên lươi cạm biên miếc phá rạng nằm bóng ôi chập đàm rô xí tức sạp tầm miên phlìm không phải chỉ bón bùm đậm bùm sqoán còn ní phía đàm mắc con trê con trạ khao mà khao ai mà ai luôn đồm chê luôn đồm cơm luôn đồm con người ta bằng là một thầy xa nằm mắc xa tầy chứ cả hấp đầy nằm biên giờ tầm vọt vọt bán nghĩa xây lên là phục ở xăm bật thi hạt ấy bàn kỳ rô xì miên mòm phí kì miên xa lần chuối nà xa lần chuối đối xa mây kỳ đà mòm miên điên niên sơ chị ta niên sơ chị ta đại chìa bậc phun rõ bò mẹ khẽ ti vô điên mẹ khẽ mẹ nốc phun mẹ khẽ mẹ nốc kể thứ bẩn lòn lòn cắn con ăn miên thứ ấy sợ có ớt ấy có ớt sắp tới cao chỉ cọc cọc cọc
ឲ្យដល់ទៅមគ្គមនុស្សកាលឡើងមកក៏មានប្រពន្ធ4សធម្មាសនន្តាសច្ចតានិងសុចតាប្រពន្ធ3គេមកឋានសួគ៌បាត់ប្រពន្ធ1រហូតមើលទៅទៅណោទៅកើតជាកុកដែរអអត់មានធ្វើបន់ធ្វើទៀនធ្វើសិលអីសោះបើដូច្នេះយើងប្រអិនត្រូវតែចុះទៅជួយកសាអណិតណាយើងសុចតាចុះមកដល់ផ្លែតធ្លៀមបង្ហាញខ្លួនដល់យ៉ាងនោះប្រាប់ថានាងស្គាល់យើងទេអុយបងបងនាងដឹងទៅនៅណាទេអត់ដឹងអីព្រោះខ្លួនដេរឆាតមកទៅជាមួយយើងចាប់នាងកុកនឹងចាប់ប្រឹបហោះវឹងខានតាវត្រឹងយកទៅបោះចោលក្បែរស្រះនាងអនន្តានាងសនន្តានេះសនន្តានាងចេញមកអីនាងប្រពន្ធមគ្គមនុបដោយគ្រាមិនគួរណានាងកើតចកុកគេធ្វើបន់ធ្វើសិលលន់ឯនាងគិតសបាយហាងកម្មគុណគិតតែតែងខ្លួនរាល់ទៅពេលវេលាមិនចេះខ្មាស់គេឲ្យលើកកើតចកុកនាងចង់មកកើតនៅទីនេះទេទៀនហ្មងនឹងធ្វើមិនហួរហើយចង់ប៉ុណ្្នឹងធ្វើមិនកុកដែរបានក៏រាប់យកទៅវិញមិនលៀងឃើញទេឃើញបងបងនឹងទៅឃើញហើយចង់បានតកើទៅចង់អើបើចង់កាន់សិលណានេះកាន់សិលសិល5បានឲ្យសិល5ទី1កុំសម្លាប់សត្វនិយាយរឿងសម្លាប់សត្វមួយអោះកុំសម្លាប់សត្វកុំលួចប្រាប់គេកុំប្រិតផនកម្មពុទ្ធកុហកផកទឹកស្វឹងប៉ុណ្ណាដែលយេសកាត់ផងសម្លាប់សត្វមួយនាងកុកនឹងក៏ព្រមទទួលបាណាតិបាតានឹងវេរមណីសត្វកុកស៊ីតត្រីហើយធ្វើមិនទៅរៀនបល័យខាងស៊ីសត្វប៉ុន្តែខ្លួនត្រូវការស្រីរៀនបល័យថាមិនសម្លាប់សត្វនឹងគិតណ្មៃណាដល់ពេលអញ្ចឹងមិនហ៊ានដាច់សិលទេសឹកចិត្តលះបង់ជីវាឲ្យតែខ្លួនបានតកើជាទេវតាឋានតាវតិនហើយដល់អញ្ចឹងព្រះអិនចង់សាកមើលនាងកុកនឹងអត់បាយ7ថ្ងៃដែរសាកនិមិត្តធ្វើជាត្រីមួយល្មមមាត់កុកណែតត្រីងាប់ដែរណែតទៅហើយដល់ណែតអញ្ចឹងទៅនាងកុកឃើញអីត្រីងាប់អត់បាយ7ថ្ងៃហើយបើចែងគិតចាក់ស៊ីសិនហើយដល់ចាក់ដាក់ក្នុងចពោះទៅអាត្រីនឹងខ្វើកទៅទៅជារស់វិញនាងកុកអូត្រីរស់ស្អាតនឹងទម្លាក់វិញណាប្រយ័ត្នចាញ់កុកហ៎យាយហ៎នេះប្រកណាអស់លោកអ្នកកាន់សិលប្រយ័ត្នចាញ់សត្វកុកកុកឃើញស្រីស្លាប់សង្កល់ថាស្លាប់មកដល់ដាក់មាត់វាត្រឡប់ទៅរស់វិញតម្លាក់ចោលភ្លាមហ៊ានលេបទេហើយដល់ទៅអញ្ចឹងទៅនាងកុកក៏អស់អាយុសង្ខារពីហ្នឹងទៅដោយសារសិលបាណាតិបាតាវេរមណីនាងកុកបានទៅកើតកូនស្មូនឆ្នាំងមនុស្សនេះកើតកូនស្មូនឆ្នាំងគេកើតកូនមនុស្សនឹងនាងកុកអ្នកដែលសាសិលប្រែកំណើតវិញត្រឡប់មកពីសត្វដេរឆាមកកើតជាមនុស្សកើតនិចជានាងកំបុំម្នាក់ដល់អាយុបាន16ឆ្នាំព្រះអង្គលោកអំពឹងមើលឯចោះនាងសូចតានឹងមិនគំឃើញត្រឡប់មកកើតជាឋានតវតឹងឯទៅណាបាត់ហើយដល់សលឹងទៅទៅកើតជាមនុស្សបាត់ហើយកើតកូនស្មូនឆ្នាំបើចឹងអញគិតទៅជួយម្ដងទៀតប៉ានក៏ទៅអាណិតប្រពន្ធណាមិនមែនអន់ទេប៉ានអាណិតយាយតាហើយដល់ពេលអញ្ចឹងទៅក៏ចោះទៅនិមិត្តខ្លួនធ្វើជានាយសារថីនៅដឹករដ្ឋអ្នកបរដ្ឋហើយដឹកមាសហែងប្រពន្ធក៏ផ្លូវប្រពន្ធផ្លែលពៅដាក់រទេះដឹកទៅដល់ពេលដឹកទៅដឹកយោទនាថាដឹកយោទៅឲ្យនាងនោះនាងស
tôi chỉ ta được cầm nát chỉ cọc lắm con tai mà hà chân mưa tôi khơi miền lập bơi mà khơi miền khuôn cả lại vậy thế ở miền khơi thế ở miền khơi miền khơi prai thế là ở khơi miền khơi prai đã khơi được khuôn khơi từ lại thọ mà ra nên là sao phải ấn độ thưa cái hai pha để hà đất ở đất quá sân. Ai cloak môi, ở đất lạc môi, ở lập tơ môi. Ôi mẹ mẹ chẳng bàn lập tơ, chẳng bàn cloak đất lạc mà nó sống. Nhưng sống môi máu. Ê, nãy anh quá sân đấy. Ôi kia thao sân lắm, phô mày tớ. Phô khía rồi phô cả hóm. Ê, tổ vay mà má nó mua lại chống. Bán. Tập anh đã anh qua xa lên dây chẳng không? Mên đi, chúng tôi chết rồi. Đó tới rồi chết là tha dân tới. Đó dù tìm khó tới, thì xưa thầy cho xa lên người tha mấy. Xa lên người tha pa na thì pa ta, rồi về rạm ní kì mình sẽ lạp sát, ồ, chọc này miên đi. Mên là niên cả mông rồi đấy. À dù đọc vào môi khá năm, mình ngay dây tới bướng xa lên. Học khi ta anh thấy lắm. Kim tới cho chân bây phát đá cuốn liên lia tầm nè ai mình sẵn lập tầm nè ai nè rương nâng rương mình sẵn lập tầm nè ai cái chào đi cuốn tầm nè như bà hai lạc thế nàng dương thơ cha nàng cầm hôn mùi dân anh em chết lùi cho mình dối cái chào đi cuốn à chết lùi cho mang nơi tầm nè anh chết lùi cho lẹ chào mà trọng lăng phê tớ cả anh quên mang cơ tầm nè nó miên tay chân nè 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 miền tây chẳng là chẳng đây là sọc chẳng nằm là sọc niềng lắm sao lấy tại bởi trong miền niềng nông thế ở bởi trong nhầm đảo niềng nông sân nhá ấy đó là phê phơ đầm nào ở trời là chùm niềng và hai mục lên niềng trăm bốc ngò ốp đây kia màu vậy nhỉ cho phát nó một lần thiêu lưu chai sát mục phong phong đi vùng bạch chắn anh ấy chạm mục ở đây chồng à niệm này dọc miếng mà ở tế hình tư ở chăn sâu thư tập bọn tư niệm ở tập đăng tư tập cài tế phát đa chương dương chứ xoa mây với nhau ở đàn dương thư tập bọn tâm tập sâu lắng ở hải dụ tới sạp cái năng tư mà toàn là tham tế phát đa thiết nở thiết nế bên bay chiến tới cá chia à sa là cảnh nhà cá tôn đại bậc bậc chật ra số à sa là cảnh nhà ở đa phế à dụ đa phần môi năm và ăn và mà mưa tự tiết ở cho niên nó mới khó mà cá mấy ô cá tôn à sa là tiết đấy ý à sa là anh sẽ thấy như sao tại cả trăm xe sẽ treo vài chiếc băng thì họ thật ngay à lấy nắng mây sấy tất cả chứ tới con là sao được vĩnh phần mấy trăm từ vào lòng vô mà vĩnh trăm từ chiếc băng vô lòng vĩnh nè vĩnh vĩnh mà lăng à còn nó ăn sao lắm mà man từ lọp đấy thì mòn toàn từ đào thôi ấy đào ngay muôi đại bập chật tra sâu nắng rước cư bình, rước đây ai con thầy. Thật xong bình nhai, mà nét nàng của kia ta đăng phôm vô, nàng của kia ta đăng phôm vô. Đăng đó ơi, mục này, bên mục đây khiêm thầy, chạy thầy chăng. Nói cho anh riêng chăm mục đây niếng, phần riêng mình dây thần, và phát đây niếng mình xảy. Mà là hai kia có thư về thi mối cái hai, rước cư bình, rước cư sài. Thì mình thư vị thí bác cầm rộng ca. Và sân chỉ niệm bác cầm rộng ca ta lứ dạ cầm lọc na rồi dạ mịp dạ phuông mai na. Ôi thì chạp cầm rộng ca bán cái ca cho mùi niệm ai. Hồi phê khi cầm phung này phư đầm na ta chung khía đầm bay trong bàn điện là sao là cả nhà đôi khía. Tất cả phê riêng đắng và mà mơ ố ngay lấy kì tôi phong đập xo ngò cụ phê nhờ đó. Vậy chứ anh kết cho tư, tất xa là bọn tớ cụ phê kia đó.
đó tới thề cái lát thôi thì dạ cái chà muội qua lên cái hình cái hôm nay liên pha sắc cái tiếng cái tiếng sắc cái chay luôn thì nghe từng nói cha hà du bà hai mươi nuôi dương cao sâm đã chơi tròn trọc trọc tới cái xưa ta nó đã cù phê kia lại dạ cái lát cái lát tao dĩ ở cha cái nào nâng hai nơi từ rau của phun riết anh si song thì anh xa mưa lên tới đó trầm nào mà hà chân cho vía nẹ phong được vương mưa khinh thì giáp và như là sau cài nhau mà khinh phản ô phát đây kiểu màu đó nè bởi chị bọc của mong ca được đây không sao bọc vâng tới dẫn cái chặt chọp tới cái hô cư ở đây vật kia tra sâu xong một coi dạ cả lo cả lo cả cô mình do thì do dạ cả cha chỉ riêng xia thi đại hạ đơn thứ mấy bậc khôn nhân vừa sánh dành cho tới cù bỏ kỹ cờ riêng trong về thi ca cái hầm nhang cùn về nó nơi sống cái thất xẻ cái hầm phan nặng cấp sập vật hồi thất cái của nam nhất đây thế trốn ở liên dân tới bàn tất cả tây bờ riêng bạn phải tham gia ngã sau lực nhà lấy đào phê dừng tới phương đầm này tranh tranh ông phê công rồi trời hay chẳng liền phong phê luôn trời phương đầm nào phua phê đấy trời phương thành kềm hay phê nó đại phản lục mình nuôi chứ lục mình nuôi tôm như thế lục bàn bạc cát phải tham nê chất bất bạch chất tra sâu dương dạ cả cha mình bên dạ bên trên thế cứ dương phải ăn thì sao mà pre cả la đồng bây giờ mà hề xây dương tập từ bên vừa phục quân dương ấy buôn chia đây là bây chia đây còn về nhau lâu mà giờ với nhau là ai cầm rô đó ai cầm oai thai dương phải ăn đuôi của dương ca cầm thời yeah. Chắc điên là sao là canh nhá cả biết đặng đây được cái đây mà khăn cằn khăn hoặc rồi cho bạc thời đặt bật chật ra sâu bàn cành cho thời dương xanh bao và ăn việt hai bài chương nâng non lên lên cho đành vay và ăn lần đam do niên là sao cả nhà không xây dương cả lòng vinh ở sân cứ đem lấy phơi đầm na tới và ăn sẽ băng mà nãy phần làm viên từ là vôi sẽ băng ấy phơi dẹt nó đành đập và ăn lục từ một cái tập ăn và làm vinh khai tới thòi cài cạ thì phuộc khai bậc khăn nè bậc khăn và anh này khai nè giờ anh khai nè khai bậc khăn nè bậc khăn nè bậc sơn chỉ cắt nút bọc vui vung cắt tích hai tờ lọp mà được không đại anh mà đại mình bên đây dương thai chờ tới hai tờ ba tí ở đây chờ lấy tờ băng mà tru hoa chết tờ lòng với được không đại này hỏi đào phi chân tới đào phu đầm na đang hót tờ đào chợ than ta và tăng từ nâng phá ăn thì mất phư chứ phá ăn mùi thiết cái phá đề má rù phá ăn đôi khi hạ hiến phá đề má rù phép nâng phá ăn càng là bọn bôi quê trăm chó ấy phụ dạ tam kết tớp đi chỉ chào đặc khinh rù kìm lát mà nâng phá ăn cửa nam khá nha khá nha hiến cho rập mà sọc vệnh ở tư liên là xa là cành nha có khá chơi chìm hê xây kìa tì pinh chất bỏ sạc kạ tì rì chấp tăng về xa hình tư ăn phơi đầm na tới cam thì na na tai cần biết như là sau cảnh nhà tới là ô chỉ pro cái đây thầm ra đầm bay bằng pin tiên là ba đầm bay năng chiết này luôn chiết cả tiểu đi những siêu vật đà nè riêng đăng bằng chia âm phi riêng ấy riêng a này sang sal này can sal ao tập bò để sát can sal để bò để sát thứ gì nào chấp chế tận na chọn chế tận na ra pha chế tận na đọc chế tận na phơi chế tận na hăng say lăng và tiêm mít đại cái tua sal lưng ai ở tăng đây cái pro cái đây thầm đá nơi không phanh trợ việt tế ở rước hạ át hạ việt tế nơi sự khả bạc
นะการจองเจตนาขมิ้นเอาไว้กลายเป็นการฝึกสมาธิเองนั่นแหละยึงจองดอกขัดเจตนายึงจัดยึงกำหนดยึงดำไปทัดในขนมกุศลทอทัดในขนมกุศลทอนู้คือต่อระเทือกเพียงเดียกรรมโดยเชี่ยเย็นโยมพุทธบริษัทในครั้งปีปัจจุบันนี้ได้กำปองแต่จำรานในกรรมฐานคลักก็จำรานในอนาปานสติกรรมฐานให้รักษาในปาระหารยะอุปาสตหรือก็คลักก็รักษาในอัตริกสัลเนี่ยรักษาสัลท้องให้จำรานกรรมฐานท้องได้ยืนยีธาฝึกจัดตูเมียนจัดรสาจัดดอกขัดจัดสำอาดจัดดำใบไอจัดนั่งเวียประจันเดิมเพื่อหังสาเมียนติดใดกล่าวคำจังตะเวดดำจรำแทะในดัตย์หรือก็อ้อเนื้อติดใดลุบล้นจังเมียนจังบางตัวสมบัติจนดัตย์หรือก็อ้อเนื้อติดใดพรจะลำนาเพียบวงวิ่งสมควรประกันทานนี่เจริญบาอันนุสิอันยุลเคยสอเตจิขมายขมาเตจิสอละอเตจิอัครอัครเตลละอบันเตบาคนเตตุตุเตจิคนนังโมหะจะหายยุลข้อวงเวงนายยุลข้อวงเวงเมียนาพีวันนี้ได้เกียบจัดจองจัดวาสาจัดฉันดำใบอ้อยสั่นเลยเมียนสะเทระเพียบทัดเนยจะปรอกระไดธรรมดาจังตอบประคุณมาจ้าประกาศนาครบรองได้เจียนเนื้อสารในสัลคือต่อตะกัดอัมฟีเตจัดนี่กัดอัมฟีเตจัดที่วันนี้นาปานเตดังหามเจงดังโจดังเติ้งเวงเวงคลายคลายตัวเราโหดเราสงบจัดลายกับเปฆะเอกตาตาสงบสงบในขังขนมให้บ้านได้จำเบิ้ลกับสันก็คำพึงสำลังกับสันนั่งเติ้ลดำใบฟื้นจะต้องบอดสัตว์อาพลาลังพลาลังเราหดเราบอดสัตว์เมนเซนพลาโดยจะกระเจาะเนี่ยหรือก็จำเบิ้ลเนื้อศพเมียนอดตะเมียตะจังศพหามฟ้องโผหายหรือก็จะเบิ้ลกายกับตาสตัยสะอารมณ์กับจอดมีสบายใส่จะใส่เจ็ดดาวนี่ได้ยืนคำฟังจำเริญนั่งวิบานใส่บางสั่นและบอดิสัตสละขังดำได้ยืนรสานบอดิสัตได้ยืนเลงกรรมฐานจอดตื้อสละหลุดเปล่าใจหมอกคือวิริยะเจตนากรุบปัญญาสีภายในขึ้นรูปแต่เจี๊ยดื้อโซ่สำเร็จจะมอบคมคลันดาตปารวกายปาสดาริยะก็กายนะสร้างวระพอโอเปคาปะเงยปะเงยมันเศร้ามันนอจมพัวบกุลพวกคละหายก็มันตัวมันนอจมพัวบกุลพวกคละได้จัดสมาสมาดิสัยได้ไปเปล่าใจเมานั้นได้สาเนาะยึดบานเคียบจัดดำรองจัดดอกจัดสำอาดจัดบัดขับจัดเราหดดอกคำจัดจัดกำจัดในเวทนาบุญสามนอสเวทนาตัวมนอสเวทนาสกเวทนาตุกเวทนาประสาตุกตาอัตุกกรรมสกขาเวทนาได้จิตตัวไปขาดจิตอไปขาดจิตเบียนขนมพเนสังวรทอนขาดล้างขนมสมัยนู้นอไปขาดจิตเบียนขนมตะเจี๊ยเบียนขนมจำบอกเบียนขนมดาเบียนขนมกายหรือก็เบียนขนมจิตจังสังวรพอดำเบียขนมสมัยนุ่มนั่นคือจะกาปดอย่างจังบางอันคือสังวรสั้นลูกตาสาวไปคาจัดนะให้ไปคาจัดเบียขนมบกโกลน่าบกโกลนั่นคือจราบเงยกันตายจำพวกบอริสัตดอยปุกละจุนการลมมันจะเกิดเรื่องสาวนอสิลูกเชิญเงยเงยเถอะให้ให้เลยโดยที่สมัยเปลี่ยนโดยที่ประเทศรามาบังนะฮะประเทศรามาบังนั่งลง
ลกทื่อท้อลกทื่อสมาธินะนะเรวัตตนะไปเข้าเรวัตตมื่อไงมื่อไงโลกสงบโลกเพิ่งเงยเงยดาวบริษัทโจตอนโลกอัศวินเยสได้หรอสัวมัดลอยมัดสัวปีมัดลอยปีมัดสัวใบมัดลอยใบมัดโลกกระเถืองจัตบาลโลกน้องโลกกระเถืองเชียนโลกน้อยดังจะหาบกคดเอตตะเกียทางเชียนเจ็ดดังกรุบดังหามเจนเจ้ากรุบกระนั้นเจ็ดในขนมเชียนจะปรากฏได้เราให้เนื้อสกละมันยุลหัดการเตยจะคังลุงถ้าลุงชมาลุงชมาลุงไอ้ก็ใส่ไม่สู้มามัดใส่แบบมัดเวียนใจเห็นยมอย่างเย่หม้อไอ้จะเกิดซะนั่งนอนนี่จะคังลุงเนี่ยเตรียมสกัดนั่งจะตีดนั่งก็เมียนแหละจังบานเท่าไปคาจัดนี่วิการล้างในขนมสันน้ำคือทาสร้างระพอละออมเอาแต่อันยำเชิญซื้อเอาทอมเคยเอาแต่งี้อันยำเคยอย่างยำเคยอย่างยำปรำไพรปรำไพรอยู่อยู่แต่ระบบสบังระบบจิตใจเอาแต่คนใส่ยินยอมมั้งเอาแต่ปรำไพรอยู่อยู่แต่เงียนปัญหาน่ะคนพอเงียนปัญหาไปยังยาคลาปฏิเคลียวคลาน่ะดักเคลียวคลาจะเลยเบอร์จะลอมคามดักบรอดดักสตรีนำการใดกระดังการรุกตกท้องรุกสังคมน่ะจังบานท่าเมียนตับเทียบเนียกรรมวิได้อาอัศจรรย์จัดไอบานบริสัทบานจังยืนกลัวแต่ปรังฟื้นสมาธิต่ออักเนียจังยุบจังไงยังหัดกุยสมาธิการหัดกุยสมาธิมันแบบมาดองกุยพิมคาติเนี่ยคือทางกุยสมาธิตะโบงได้ดิบจอมกายนิสัยตะเตปาลังกังอภัยเจ็ดฝ่าเสริมกุยเป็นแน่นเนี่ยกุยเป็นแน่นจงกายยั่งปันเทียดำกอลกายไอตรังปริมกขังสตังปัตตเปตฝ่าเวียนมกอ่อนเจ้าสระกรรมฐานตาสตาอาสเตสตาปัสเตเวียนสมาได้ระลึกในกรรมฐานหรือว่าระลึกหนึ่งหามเจ้หนึ่งหามโจนังบานยังไม่หายหัดคุยจะบ่งไหนยึดกับอาตวนจะบ่งโยกับคำชัดไอมิกไอ้มึกขนมกามาทานในเพลงนี่คือเตรียมจอมกลางคุยสั้นสมบัยเนี่ยพลัดรีรับทานบาดานัดมวยมวยแม่นได้จะมวยถือกี่พลัดโดกี่จอมแทนกายสนิทนี่ยังนำไหมเย็นโยมเนี่ยเตรียมเตรียมจันคือยังเรียกจอมคุยสั้นเรียกจอมคุยเป็นเพลงไอ้จึงคลางคุยตึบบึ้งคลาบาจึงมาค้างได้ยังดอกจ้าตึบเงยมองมองเวลาเงยดังคุยตึบบ้าบาจึงมาค้างกระตัดตัดตึ้งคลาดังคุยตึบบ้าจึงบ้าในด้วยไอ้เจ็บไอ้เตยเจี๋ยไอ้หายท่าใส่กับคู่ดูเทียมอาจจะเพลย์ไปคู่เทียมมาลายคุยเจี๋ยจังบาจึงคุยคุยเงือกเงือกยังคุยแต่จะได้จังระบาดจึงไปสู้ทำไมถ้าเติร์ดแต่บังฮัดมาบังฮัดจะให้ตำรวจคุยให้เธอกรรมฐานกรมตำรวจได้ในส่งไปเจ้าตัวไหนได้กรมตำรวจได้เอาแต่เฮียนได้แต่ยักเอาแต่ทรวงให้คือประกาศจะได้ชราให้อ๋อแต่เขียนตำรวจได้เยอะได้เทียบนี่ได้ตั้งสูรเมียนตั้งปีกับนาดมอได้จังไห้ขาดมอเมียนนาเจด้ามีแต่ได้ได้บังได้เสกได้เชียงไอ้เลยถึงได้เหล่านั่นหนึ่งได้จ้ะเนี่ยบางจังแต่ยืมไปหัดไอ้ได้จังหอแต่ได้ยืมเอาแต่ไปกุมพี่ไอ้ได้สั้นเด้อ
Hỏi đó đây tới về mày. Đây tới về lũa. À tới cả thọ đi, à bàn thọ đi, bàn là thọ. Hỏi công là xa sạch thô phê. Thọ làm từ lực lực dân thô mong. Vẫn bởi chất cao tập cực này. Đây tràn xì tràn chìm ràn sánh. Ai bình dân khang không xôn cùng phần. Ông có trong cái phong trong cái phong thoát là sánh. Rì ai thoát ai bình dân ở miền thoa sao. Quý tư chết là mấy đê chứ. Chẳng ác cao tư, ác bàn cãi. Chẳng dương công và hát phương đê chân tư. Ở tầm khuy cầm thán chấp đàm thư tầm mát thích cứ dùng khuy cho thông mong hạt một khuy dùng khuy bên phần một bát chương đó dùng sụt cọt dùng cọt chương dùng sụt cọt một ngày anh tay tới chìm bơn cho dù dù tới ạc cài nóng bởi điệp ở ba sân cái chương với khuốc của dùng sụt cọt nóng khuy dân thứ ở yên đó chắc kè hình tí mới dùng tầm lẹ thu cho khóm dân thứ với tốt chắc kè cái lần ngờ mà ai tốt bán ai dừng hạt một cười dân hạt một cười to một cười chọp cười bán được chất hãy công công dân đôi chân nhận cười thơ lưu phúc ê phong nè nâng miên cam mặt hàn của lãnh khắc tầm lọp mới xuống khi nằm nơi tầm lọp một cười ê phong nhận cười lưu ê phong nè trăm khiêm cả nà phán phạm ông phí bị bắt rồi bắt cầm mặt hàn vui phong vật tuân do miền rừng ý chẳng nà phê nà dương thư tà mát thí bà con tha tà mát thí ở nà phái tinh tuôn đằng hâm chơi đằng hâm châu lê phân năng ý ọt phà nhà ai thế phong vật xuống là vì ọt miền sư chướng có phần tài nà phê nà cho bôm lăng đôi giật cho buồn là khô lý bồm lớn rứt cái chô căn phật hoa mình chuyên sở mạc bán rứt cơ điên chết sở mạc bán buôn ế phong nóng phở lên cả rời tâu một ngủ tì phú phú đọc cho phun lớn đôi giật kèm đoàn thương mà đón và hỏi là bộ tranh lâu tử chẳng bởi ế phong nóng bởi cài đang bị ưng nghĩa chết bấm đuôn bởi ế phong vào mình chùm hơ trúc xong phê phào phê phào. Hồi đó là phê dương tầm lọc phở ế phong chẳng bị ọt bàn thô nóng mùi. Phương quý khai tạc bát chương đó là tục cài nóng bát cà mặt hà nó đó. Nà, nâng cái hai vật kia sắc. Cái mai vật kia sang quý cầm than sao đại ế phong. Nâng bàn cà mặt hà nó xanh chúa chứ. Hồi cái thả bầm đại chẳng thứ bạp luôn. Vì mến đi thứ bạp luôn mình đang quý ế phong. Vô luôn lọc đây xuống xì xuống cho nóc xuống. Ở giờ mà ai xuống quay cầm thán thì phải xuống lọc luôn. Tại cầm thán đó. Tạm quay cầm thán thì cho phải lưu kế và kế mình phúc. Thì cho ai. Đã bây giờ chẳng hồ kia này nâng khó nâng mong. Vì phúc đôi tiết sản xa mà bắt buồn ấy ở riêng ấy. Sao ta phải nhiên tiết sản xa nó. Phải nhiên tranh được cái bắt đó. Cái này mình là bàn kết, nâng cái cài nâng xây phóng. Ở đó chẳng dừng lại anh phê phá, chẳng tâm mình nhuối, chẳng thân là thầm bạc vốn, chẳng thân là đồng Phật nán, nó xưa lục dây, thò mê cha, xóm xôm nế, đó còn đăng rừng Phật ấy. À vậy để còn đà hời. Nhân tâm mùi vậy, là tâm mùi vậy, mình bàn thò đi. Mùi, ôi mùi tiết xua thời dương, đào tây nán, nó cứ giết cái phong tam này ọt đi. Vừa chứ mình lo mình quay lưu cái tia chứ vì cái năng quay phêm lên cái tia nó bị phát nè, bị phát mọc, bị phát nè chương nè. Hai chương hàng khó bị phát lưu, bọp chương nè, bị thở ấy, thở cả cất, thở cả liếc. Nàng quay cao mà thay, nàng quay dư dư bị cân ra nắng, khó có bị cao, chương có bị cân. Mà là hai cái ai châu sẽ mát thí, bà ra hắn châu nó rôn phân ngay, rồi châu chuyên mà giúp mà ngay ấy tới vì vì ọt miên phà nhà ấy thế. Ở đó dương mà tầm lọc ế phong chẳng là phê dương phương đầm nào thầy sinh ai thầm quê cam tha mình quê bán bò mình ế phong. Vì thầy chứ này cô sạch sạch. Vì ạ toàn khấn. Bởi chẳng thế cái tờ nạp đào này ai nơi ta ế phong cái điệt tờ cái điệt màu. Nhưng chế khám mạc kì.
nó còn phá nó ấy phong á thì giờ ấy phong nó trộm một cơ gió đâm bây sử dụng mà anh thế áp cao áp cao ấy thế áp bây giờ chứ nâng mùi tư hỏi công gió ấy mà xem sạch xem mấy thằng khôi tư tay cực khu nó mà đôi giếm xếp trên kia giờ chẳng ba chương gió ấy mà thọp thì giờ cực phút ở đây cũng là mù cực phút cứ là bài nào mà dựng bọt á bọt tới giờ mà đã cọt một cơ ắt cao thế, cô yu yu thế à, tận năng vừa sạc, đào phía cho vừa sọt tới sọt yu yu tới phía, đào phía thế à, à là mu cả ma dưới nó à là mu nóc lắm, vì thở cọp trong sát á, ta cọp trong sát, vì thở cả bậc hiệu trường, rồi đào cọp tới tới sai vừa sọt sai chân tới bậc hiệu rồi, thư mà tận kia năng yu yu đào mũi sọt đại sọt trường. Rồi thật cảm thàn cười mến này dường mình thật cảm thàn á dường mong cười cho xua lấy. Cầm xe mới khó. Thấy cười cảm thàn có mở cả lành phải. Xong bây sắp hò tế nào khi mở cả lành phải đây. Là nà phải là nâng lọc cả phù sẵn. Chịt môn sắp đấy. Vì phù cả nà phải từ mấy. Cả nà phải dâng từng cười chiều như thế. Vì ông như đi phần đấy với ăn cả to nữa. Đã ăn vô vô tất cả ngày ta có tới được bọn. Là bọc khê nên là ai chít chít. Đôi cua nha. Cua khả năng ta bị phai một bế và đã có ba trôi chẳng tới luôn. Sạp cua cứ mình xay đầy luôn. Đầy chớn, mình xay sạch cua đầy chớn. Nhớ đầy chớn ra bài mọc với cua hơi tầm rồi. Nên ta phai luôn. Chẳng không phải bởi sân chỉ là người đây người cười thơ cả lành sạch ở tìm viên mong tầm lọc cách mà bắt ca là người đây nghe bởi hắn lộc phố là thay từ mất người ta sẽ cách mà bắt ca là người đây tuân xoan là người đây tư giang nà cả mọi đây nhé tầm lọc đây thì phải lúc thơ giang mấy phút giang mấy là bây giờ mong đọc xong đây hát cho ta hát mà cười ngôn cười ngốc đau mà đau thì khóm tôi đau thì khóm tôi lúc mốc tôi nghi mốc tôi thư giang nát đầm màu và sàn đầm mong bọc cũng đi mong bay cờ làng vịnh như tầm loa cam than á thì mong của muối đầm mong đóm mong đóm đầm mong phi tự bay mong bay đầm mong của mùi ni ni tầm loa để thư cam than cái đây chẳng vượt qua để cao lõa chật lư thở lăng sẽ làm một sẽ làm một cây cam khan thập chân cả lưỡi nâng chân người thứ ấy giả bắt người tiệm nâng bàn thao chạm một giấy và xa đi đi vòng chất tam tâm năng tư thứ mấy chạm bàn ra đầm khổ chân bàn này tha vì thi cây nâng vừa miên thì sang chân bàn này cha cam khan mới muối thở dâu chất tâm năng sạch cứ tha cầm ao đo kiếm chắc chùm hút do nó bong đại cho lời khóc cô không nó bong rồi đam cười khó cho nó vật tiên đua và cách và cân nó tha khó cha ta ao kia thòm về thì niệm mà cho bằng ngay ta khó ra anh nó khóc ra ở trời ghê vốn đã đạt cho nó cho và cho vốn bởi viên giật thía nhọc cho cho tất đó biếm nhọc cho và cho mình có coi anh chị kè nó ประไกประกันประไกประกันគ្មាន ទៅ ណា មក ណា នៅ ប៉ុណ្ណឹង ឯង អុយ កាយ ដេក ស្ដោក ដែរ អត់ ទេ មិន ត្រូវ ទេ ខុស កម្មដ្ឋាន ណា អញ្ចឹង យើង មិន ត្រូវ ការ បង្ខំ ឲ្យ ពេក ទេ រៀន អុយ សិន យ៉ាង តិច ណា សមាធិ ដែរ ណា វិធី អុយ ហ្នឹង ធ្វើ ម៉េច អុយ ត្រូវ សមាធិ ហត់ ទាំង អុយ ត្រូវ ហើយ កម្មដ្ឋាន ងាយ ឯង តាម ផ្លែន 2 កើត ហើយ ឲ្យ តែ យើង អុយ ត្រូវ anh nó xong cái chạy của nắng lực nông nghe qua sốt tật sân này đâm bay tập kinh hai đường chun cả na ở lô phật tập bò san để sợ căn phà hari ya qua sốt rực rỡ đầy cái sân cứ dừng vừa dừng na đâm bay chập cả thoi chấm tìm mới kia chấm cái thì kia chấm chặt cả na cài quay xuống lấy cái môi chất đa đập trong thùng mà ấy chặt kia mía đằng hàm chanh đằng châu đằng chanh về đằng châu về đằng chanh lấy đằng châu lấy đằng ấy chứ hạt quỳnh từ vùng đáy đập biển này xí khởi mọc là mong lao sai giật phan xí lao mà mong thầy phan lao mong tam tâm
làm phi máu hạt hạt lại thành quỷ quỷ ấy quỷ mà chóc chương thòm lên mang thùng khổng hỏi công này công tầm lọp một quỷ chứ một cái thọt đi nhạc lãng quỷ bàn dư phần mềm quỷ to đi quỷ kết bị chư thư cho mấy anh chùa đi cái bông quỷ chóc chương nó chóc nó phá hâm tí thầm mua rồi bây giờ chóc quỷ thầm mua hát bàn thò này, dù phụ nữ phê na dương bà hà móc cho lẽ vâm được thò mò lên chẳng bật sân cho nó, cư chọc chứng, cư thò mò, cầm cầm răng thò mò lên, mang cầm thốc đau cho thò mò rồi cầm ơi tầm lọ bà hà chứng, tầm lọ bà hà chứng, cầm cao thò thì cư bàn dưới con đất bà hà chứng lọ bà hà chứng này, chọc chứng bà hà mà cho không tích tích nhẹ nhẹ vào xuống rồi tay tích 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 nhẹ nhẹ ghê nó phong phong lúc sau sau lúc lòng nhẹ chứng này bị chọc phế ở chuồng càng cười thon thân một bạn ơi thuốc rảnh cười ấy ba mặt thuốc mong cười mịch dù dù chọc trường phế lọc và hạt thư mi mi mưu thuốc ấy ọt nồi chè em còn ọt tới phía đó nghe cà thò đấy dù á chẳng rồi vừa là lọc mưu thuốc ấy và miền mau với mấy em cười